Валлахӏи, со вай боккхийча наха дийцача хӀамах. Вай гӀалгӀай къам фу къам хиннад, фу гӀулакх долаш хиннад, фу эздел долаш хиннад. ИсмаӀалий Ахьмад яхаш цхьа зӀамсаг хиннав вай, укхаза дӀа-хьа Эсчожа гӀолла вахаш хиннав из. Да а воацаш, нана цхьа ма а воацаш. Доахан Ӏулг воаллаш, из хьавоаллаш, доахан Ӏулг воаллаш хиннав, цхьа ма етт бац хиннабац цун. Хьаараяьнна, мухь бетташ, цӀогӀа детташ, елхаш, ший да-нана раьза доацаш, маьрел даь цхьа йоӀ хиннай, даь цӀи енна. Чу йиташ дий хьалха вай Ӏадат хиннад вай, йоӀ йиша даь цӀи еча, бежан тӀехьа дийзий, цу йоӀ йиша совгӀата бежан луш хиннай вай. ТӀаккха из етт тӀехьа бувзаргбац хьона, хьо тхо раьза долаш маьре яха яларе, оаха етт тӀехьа бувзаргбар хьа, сий дергдар хьа, лерхӀам бергбар хьа, аьнна, дас-нанас етт тӀехьа ца бувзаш. Иштта дӀаараяьнна йолаш, из мухь бетташ, мала юхьмараш йолаш, сай маьрцӀаш чугӀоргья со, мала сий долаш яхаргья со, наьха даь цӀа баха болаш бола несарий етт тӀехьа бийзий боагӀа, ший дий хьона, тӀехьа бийза етт боацаш, селлагӀа долаш йоагӀа со яхаш, мухь бетташ йоагӀаш, хӀана елха хьо аьнна, тӀавахар йоагӀаш, 10 шу даьнна хиннав из Ахьмад яхаш из кӀаьнк. Цу кӀаьнко иштта йоӀ йиша я со, даь цӀагӀара, маьрцӀашка Ӏочуйодаш, иштта етт тӀехьа ца бувзаш йодаш я со, селлагӀа долаш йода со аьнна, аьлар цо аьнна. Хьажал, аьлар, Ӏула юкъе са чу дика етт бац хьона. 10 шу даьнна кӀаьнк ва дӀаяхар. Тахан са, сона хӀама ала да а вац хьона, е аз хӀама даьд аьнна ала да а вац хьона. Чувахар сай нана раьза я аз, е цхьа ма етт бац са. Укхул дика Ӏула юкъе етт бац хьона, етт тӀехьа бийза, хьай сий долаш, хьай маьрцӀашка Ӏочувала аьнна, аьлар цо. 10 шу даьнна кӀаьнк ва из. Вай валла иман дилла, хьалха язычник боха хинна хьа из. ТӀаккха мича беса дале а тахан 10 шу даьнна кӀаьнк волаш, цо сий хьадаьккхад цо. Из етт тӀехьа бийза Ӏокоаяха, из дӀа хьалха пхьегӀа тӀа арабаьле боккхийча наха латташ хиннаб. Хьажал, йоӀ йиша тӀехьа бийза етт эсала бале, эсала да яхаш, из дувцаш хиннад хьалха пхьегӀа тӀа латташ нах. Сий долаш бале, сий долаш ба оалаш хиннаб. Ма сий долаш етт ба, шийла тӀехьа етт, укх кхаь юрта боацаш бола етт тӀехьа бийза йоӀ хьанехк нус даь цӀа яха аьнна. Хьо сий доаккхаш, цун дог хьоасташ, Ӏокоаяхар из, Ӏокоаяхача ден маре сесаг шоай цхьаь бисача. Марас этта хаьттар йоах из, хьа даь цӀено из етт бенна боацилга хов сона, мичара беннаб хьона етт аьнна. Аьлча, аьлар цо йоах, иштта ИсмаӀалий Ахьмад яхаш саг ва. Тха юрта да а воацаш, нана цхьа ма а воацаш, ший етт, цхьа ма боаца етт хьатӀехьа бийза, са ший лерхӀам бар цо аьнна. Дика да аьнна, аьлар цо, из етт вай, из ИсмаӀалий Ахьмад вай наӀарга ваха, из ший цу юрта йоӀ йишийга ма найц хиннавац хьона из, цу юрта сагага. Ӏокоаваха, хьай да вац аьле, новкъостий тӀехьа баьха, ший юкъ ястар цо аьнна, аьлар йоах. Хьал юкъ ястар чӀоагӀа, сага сий деча мара юкъ ясташ хиннаяц хьалха вай даьша. Ший юкъ яста, ший тур дӀа а денна, хьай да вац аьле, цкъа уйла ма, дага ма догӀалахь аьнна, аьлар цо аьнна, аьлар. Хьа тахан денз хьона да хилча хургволаш новкъост ва хьона. Хьай новкъостий бац аьнна, валла уйла ма елахь, е мара бола новкъостий хьаба хьона аьнна, аьлар цо, аьлар, тахан денз хьа да. Са а сий дар Ӏа, шоай йоӀ йиша сий дар Ӏа, тахан Ӏа цу лерхӀам бахьан долаш аьнна, тахан денз хьа да новкъостий бахьан. Иштта сий даьккхар цо ИсмаӀалий Ахьмада. 10 шу даьнна кӀаьнк ма воацаш яхье, чувеча нанас етт мичаб аьлча, етт аз иштта дог делхаш дӀайодаш вай юртара йоӀ йиша яр, цун йоӀ йиша дог хьастаргда дӀабалар аз аьнна, аьлар цо аьнна, аьлар. ХӀама дергдац, цу йоӀ йиша дог хьаста дика доагӀаргда хьога. Из дог делхаш яха яларе вайга бала боагӀаргбар, аьлар цу нанас. Нана дика хиннаяцаре, оалар цо, боккхийча наха хьадувцаш хьахезар ва со. Нана дика хиннаяцаре, воӀ хургвацар аьнна, оалар цо. Цу нанас, хӀама дергдац, Ӏаза етт хьахургба вайна, сий хьадаьккхача мара хулаш дац аьнна, цу ший веа дог хьоасташ, цо иштта болх бе моттиг яр цар аьнна, боккхийча наха къамаьл да, боккхийча наха ца ховш дац из. Дале а деце а, деррига сенна дувц аьнна аьлча, хьалхара ӀовоагӀаш вола говр бер, тӀаваха говр, бер мара доалаш, нана латташ хилча, из говр цу бер мара доалаш дола нана сий деш, цу бер дар бахьан долаш, из нана хилар бахьан долаш, говр дар Ӏа а ваьле, юхь лаьце ӀовоагӀаш хиннав вайх саг, гӀалгӀай болча наха саг. Укх кӀалха латташ йола кхалсаг хьалхара ший говр тӀа де Ӏа ма ваьллингира из саг, ший сий даьлга ховш, из бер ший даьд аьнна ала цунна хьалхашка карах ца доалаш, из бер Ӏадилла дӀаерзаш хиннай хьалха кхалсаг. Ӏадувеча, хьаваьста-ваьста, из бер нагахьа санна, из маӀа дале, зӀамига бутт баьнна из деце, улк котам дола кош лелаеш хиннай вай хьалха, дунен тӀа валла иман дилла вай. МаӀа бер, улк котам дола кош тӀайоагӀаш хиннай. Из маӀа бер дале, цун ший нана, цун лерхӀам бар бахьан долаш, юкъе а ястаде, тур Ӏадиллаш хиннад цун. Эггара хьалха из дӀаваьнна дӀаводаш цун, ший юкъ яста оалаш саг дӀаваьнна, цу бера эггара хьалха мотт цунна Ӏобеча хана, цу нанас оалар йоах: «Хьанехк ва Ӏа, хьанехк вар хьона из, хьо бахьан долаш хьа сий даь юкъ яста вар хьона из, тӀехкар со хьадаьста-даьста хьона тур деннар вар хьона из, цунцара гаргало Ӏа хоаде, соцара гаргало хоадаьр ва хьо», оалар йоах нанас. Вай боккхийча наха хьадаь къамаьл, из деррига сенна дувц вайна, къиса да из, вайна хьадоагӀаш хьокхам ба из. Дукха кегий нах ба вай хьакхийна хьаэтта. Вай деррига цхьан тайпан нах да, е эрзи вай хьадаьнна моттиг, хьаваьнна моттиг йоацар саг вац. Хьаваьнна моттиг йоацар из саг вац. Вай хьаяьнна моттиг йолаш, дӀабуза дай болаш, къонахий болаш, шоай сий лорадеш, дегӀамаш лорадеш, тайпа лорадеш, мехка а, къаманна а дийнал долаш хьабаьхка дай, тахан укх ден хьаденна тахан. Вай дийнал дохаде, вай къам дохаде, вай гӀулакх дохаде аьнна арабаьннача нахага кхы аьлча вай йиш яц. Ара хьавоагӀача наха вай тахан, вай къам дац, вай духьал дӀадаккха, вай юкъе хоза гӀулакх, из эздел да, сор дӀа мел дийца долаш да эздел, кӀезига дола эздел да из. Вай леладе долаш да эзделаш да уж, вай хинна хоза гӀулакхаш да уж. КӀезига, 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 кӀезига долаш дӀадолаш латт. Хьалха воккха саг ва, дӀа а вагӀаш, воккха саг цхьа дош аьлча, кхоачам болаш хиннад ерригача юрта. ХӀанз кӀезига боккхача